tutorial looping switch biar makin enak. Pertama siapin switch opener, bisa juga pakai yang kayak gini. Yang kedua stem holder kayak gini. Bisa juga pakai pengait jemuran kayak gini. Ketiga kuas kecil. Lalu lubrikan, jangan yang aneh-aneh ya, pakai Krytos aja. Dan siapin kantong kayak gini juga. Pertama buka switchnya, tak. Ini ada bottom housing, spring, stem, dan top housing. Kita mulai dari bottom housing. Ambil sedikit aja, oles di pinggir-pinggirnya. Jangan lupa lubang tengahnya juga ya. Cap. Lalu masukkan spring ke dalam kantong. Masukkan oil 7 tetes untuk 100 spring biasanya. Kocok 2-5 menit. Pijit-pijit biar makin merata. Lalu sekarang ke bagian stemnya. Ambil dikit aja lalu oles di pinggir-pinggirnya. Untuk taktal jangan di loop si stem lipnya ya. Lalu tempel lagi, tutup, pak. Dan ini hasilnya, cek. Yang bawah yang di loop ya.